ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sinsinyasan nak ni Apo Mayor. Iso nga indak agtayaw. Sige Uncle, tapicturean kayo man. Kan i-video kayaw. Dahil talag video ti amom. Nag-video kayo mo't ano kayat siyaw Uncle. Ay, pang-asin. Di mo ipupus Ay, saan Uncle? Ipakadak pa imot nga umuna kada kayo ipus kaw. Very good. Sige. Tayawak man. Last dance day tantuyang. Nagsagana kan. Word badong. Irwar mau, tisilupin mau. Madamdama lang. Umawat tayaw, nitiwatwat. Word, dakkel tintugot ko asilupay. Amok adakkel tiwatwat ka. No di tayo, nagdadakkel, tiwatwat nga iyawat da. Ala, umunatan apumila nga ron. Ay kito na, tamdo datati umuna ang maikan, itiwatwat. Sige, Kwarog. Agpwisto kan iti abay ti dakkel a kaldiraw. Wahin kagawad ko anang. Rugyan tayon ti agiwaras kadag iti taraon, munwat-wat. Sige, tapnawan makuna ni Uncle Inteng, aditay timulaw. Marikwanag, pinaayaban na kanumat. Ay, wun maribanag. Ta si kantuman ti mangikararag iti taraon tayaw. Ha? Ay, huwin maray. Damari tuyang ngay kan kabadaw. Dagijay naman ni, nakipila dan. Ay una yun. Ta isuda pa yun ti mo na nakipila. Badong, adtoy tiwatwat mo. Awat mo, ta sumarnuak mo to. Ay may sapay ka no awat-wat, kunam. Dayalam ni parinteng. Ay, may sakanupay awat-wat, kakadwa. Bali, dua awat-wat. Sige. Pasayo. Adtoy badong. Agyamanak. Para ka ni parenting da ito'y maysa. Ay, mabiit lang. Ta irwar ko ti dakkel asilupin ka. Awatan mo ti sumorno awat-wat. Taurayin ka. Tagawid tan. Wag, sige. Ay, kakabsat amang iwarwaras iti watwat. Dito'y man 5 place. 5 awat-wat ti ka sa pulak. Tada 4 nga anak ko dita nga umay ko ipilaan iti kanunda. Nawarasan na dagiti amin at tao at mabunaw. Ay, word maray. Datayo mutan ati mangan. Agpila kayo nga ruday. Taitid kunti ka na niyaw. Ay, Kwarog. Ay, makipilak man. Mabisina kun. Ay, nasaya at magtada ka, Inteng. Mangantayon, tada tayo lang ti saan pa'y anangan. Kunak man nun alpas nga impilaan na kayo ni Tata ba daw? Kanya nga impilaan ka, jakpay na kan. Ay, muto yun ate wat-wat ka. Ha? Ay, mapanyo pa'y sa pulan ni Tata ba daw ang kail? Ha? Inala na itain ti wat-wat niyaw. Nagawid na na. Nagadaw, tiwat-wat tatuyang. Umanayin na si Dain tayo ti makalawas. Namati da nga daupat nga anak ka. Yan aduman ko man, no nanay mo asa nga pulo ti anak mo. Ay nagdadakkelawat-wat ko naman. Kasano? Sa nga pulo ababoy ang nagdadakkel ti pinartida. Ay una, baknang di lalaki ang nangasaway ti balasa nga kaanakan ni parinteng. Uray kasar, agsala da mulat ta iti cultural dance. At dadaytan iti masignan, no kaya da. Kat saan da nga ikatayin ti nabangunan da kultura. Sa bagay, uray no kasi kat amuda mo ti agkararag iti Diyos. Gusto daytan, mabisina kon, mga takiday. Ay, nagawan kat ababa inday jay aparibadong. Nga raw. Dumawat iti wat-wat. Kahit siyak pa iti irason na. Di lang mapain. Tinapot na. Nabayag ka na kasi ti aramidon na. Aya. Nada pa pananda pakipunsyunan. Agpabalkot na, kat na kayo ti irason da. Gayam, ihawid da. Madiday tang aramid da. Mangibabain. Anya nga tamanan ti sumarunong agpapartay, paray. Ay, jak mo. Urayan tayo. No adda agkasar.
At ako mamanay, ti mapantayo pakiwatwatan, pare. Kurog! Abay ka di, Uncle. Mutoy man, daytay may sa battle nga arak. Arak, ayos pare. Aw, anto yan ti arak. Lino katakon para kada kayaw. Thank you, Aquarog. Ta itangad ko man nga inuman. Ne. Intangat mo ba yung ti arak, pare? Wala na. Indron maminsan, pare. Di mo ulitin tinaramin ba? Dumawat kahit iwat-wat, kahit irasundak. Madi! Ha? Di ka daw-dawat itiwat-wat. No irason mo tinagan ko. Mga babain ka na. Ulitin pa ita, makaraman ka kanyak iti 3/4 kan 1/4 asipat. Ay, sige pare, panawan kan. Apay anak kadumog ni Uncle mo nga inteng. Nakainom ngamin iti arak itay, antay. Ay, kunak man no napanan ija barangay hall. Naira na ngamin nga da ni Tata Badong itay. Iso ang naginom ni Uncle. Anya, At da ngamin napatag nga imbaga na kini Tata Badong. kahit masapul ka di pa'y nga uminom iti arak, sakbay nga ibagana. Diyan mo kini Uncle. Ay, adula, men apanggapuan na nga aginom iti arak. Nasaya at mat no tiniritsan ni Uncle mo ni Kabadong. Un kagawad. Barang sumardeng taon ang papan agdaw-dawat iti watwat. Tidakas na di na mat idiritso nga isuda ti dumawat. Un nga raw. Ni pa'y Uncle ko ti rason na. Husto ti inaramid ni Uncle mo. Tapno di da agruam. Sikat namin ni Uncle ko nga intay. Iso ti aramatin da tapno makadawat da iti addo akarne. Wen, husto ka, kwaraw. At damanin nagkasar, akalugaran tayaw tuyang. Asinaw. Ni Roday, nga anak ni Saleng, di talaod. Ay, mga sawa gaya mo ni Ruday. Taga sa balikan no alugar, ti asawain na. Nasaya at mo, tapno addamanin mapantayo pakiwat-watan. Ay, kituin na. Makumikom ni Kapitan ang makipit-picture taking badam. Wen nga raw. Kadwa na, dagiti agasawa. Kinti gagayim na. Kabayatan dayta, mangrugidan nga agiwaras iti wat-wat tayaw. Way, tuyang. Gundaway munday to, kabayatan nga adda ijay ni Kapitan. Ay, saan? Amo ni parenting itan, titiknek. Iso-aso katak. Anya, Tangay, ado ti tattao. Saan da siguro amadlaw? Nga uray no agkarasublita mapan makipila at dumawat iti watwat. ay wala niya. Ay, good idea ba daw? Day, napunpunon iti wat-wat tinangisit abang kaw. Oray siya. Napunok ti dakila silupin ka ngayon tugot ka tuya. Agawid tapay, kalpasan na, agsublita manin dito. Apay, dapay sumarunaw a programa da. Adu kanupay timakan ken wat-wat. Iso nga adda cultural dance ang maangay, kalpasan ti panangan. No kasta, mangan manay, nagiti tattao iti malag. Kasta nga raw, iso nga agsublita manin dito. Ay, kunada. Maudi ka no dayta apan nagtukardan iti gomos. Kaya hindi pa nagtayaw. Kasta ka di Uncle. Iso tumulong kayo ang mangisagana iti makan. Masapa tayo kano amanganin. Alas 4 pa'y lang iti malamaw. Agawid ka no garo, dagiti dadong maabisita. Ay, sige nga ro Uncle. Tayin kami ni sagana dagiti makan. Mangantayom kakatwa. Nakasaganan. Intan tuyan. Sigay, ay, masadutak nga agkarasublay. Iso nga ibagak nga dali mga anak ko nga yalaak iti wat-wat da. Kartingam. Ang mga numaibusan tapay. Nay, kitaam ni Mari Tuyang, 5 asupot tinala na.
Win nga raw. Ay, sip-siputak mat kat ni pari ba dong? Ne, na. Karasuble ang mapandumawat itiwat-wat na. Ay, awan babain da kita. Ay, makapasuraw. Ti kunada siguro, kat awan makadlaw kada kuada. Payman, tainak ibaga ka ni Kuarog. Agruam da kita at tao ah. Namin ano ka din ang nagsubli-sublay ba daw? Ay, namin pito na. Ay, kitag subli ka mo't ano kaya't mau? Anya? Ay, naibag nga oras man, kakabsat. Ay, kaya't kuman, nga ibaga ka iti ag subli-sublay, makipilpila iti watwat. Tahusto kuman, ah? Ha? As tamat kan ka amang ibagbaga nga ada anak mo, nga idaw-dawatam iti watwat. Ayabam nga minti anak mo, tayo suda amis mo ti makipila. Ha? Oh, Ay, sos. yaman na! Datan sa amot tanti pang pangagan ni parin, tayong tuyang. Ngarud. At dalaki din nakadlaw ka data, tuyang. Day tamot ti amaw. Taapayakas di ti bagbaga ni Kapitan. Amaw, umapal dalaeng tinangibaga, uno nakadlaw ka data. Sigurado day ta. Kat am-amuta day ta tao. Laki diya. Apay, am-amuda tangaraw, dagiti tatawi siya. Nabainanak itimbaga ni Kapitan iti kaadwan ti tao. Ay, just kiki, di na siya parinteng. Masapol na pailang mga ibaga. Mabainan samot da tatabadong kananatuyang itimbagay ang kail. Awan damot di tawi. Nagawid dansan. Ay, rumbang lang, apalagi pak ida ah. Ay, agasamot nga mintikas di nga aramid da. Kababain. Ay, una. Ay, siyak ti mabain, itikas dyan nga aramid ah. Sa nabali kumaan, o iti sa bali ang lugar ti pangaramidan da. Ay, uray sa bali a lugar, saan ang mabalin? Ibabain da, ti lugar tayo. Sa bagay. Ay, kasaritak to man ni kagawad ko anak, tabagbagan na ida. Madi nga mintikas jay nga aramid yung agasawa marituyang. Ha? Pangaasi yung matan tadi kay agruam nga agsubli-subli makipilpila. Anya kuma. Nung kasta nga ada parte, wano kasara, di kay agbilang agsubli-subli. No kasta. Pudnaw nga da nakadlaw kada kami iday maray. Mismo ada kami kan ni Mariban ang tinakadlaw kada kayaw. Ay saus. Nakababain pa yun no kasta marikwanang. Amuyo ka di akas taon ay tipungtot ni Kapitan. Ha? Iso ako na naapagbagaan kayo kanaw. Anya? Amo na ada kayaw. Saan na laang nga idiritso kada kayo ti sa una? Isumod lagaya, madi na kami unay panpansinan ita paray. Anya kumaita. Ay, pakawanan na kami kumana paray. Aminin may, basol may. Nasaya at no aminin nyo ti madi nga aramidan nyo. Ay, salbagkit di. Kinapudno na paray. Mababain kami itan, kinituyang kaw. Iti nararamid may. Kunak adiyo ulitin. Inulit yu pailaan. Uray paray, saan may mga inaramat tinagan mo? Sumil lang kayo sudeta. Mangibabain kayo. Parinteng. Ay, pangasyo. Isardang yun, day tanga ramin yaw. Sana bali kumaano, agsubsubra ti makan. Di uray mampay kay agsubli kayo iti maminsang agasot. No ngay agkurang, di awanti ka nanti daduma. Ay, uwan paray. Gaputa makita yung nga adawat-wat. Agabuso kayo mutahin. Uwan paray, ikarimay. Agbalbaliw kamay. Saan na maulit pa'y dayjay? Panunutan niyo nga damang sipsipot iti madi nga ramin yaw. Kain saan anasaya at dayta. Mga tutuladan ti daduma dita. Nga mala, pakawanan kaya. Ay tatabadong ka na natoyang. Saan ngamin anasaya at tikastang aramid yo? Ta ibabain nyo lang tibagbagi yun. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan
At para iti radyo ni Liesia Tumlid, ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binaway. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdingag.